Bharatiya Janata Party asorkar Karbi Anglong ningkan 12 charidet ta la 22 Sarupathar constituency keparlo Sirvomu polling station arat atum mesen atovar chehlatdun longledet pura ase angtong kachipidun. Ahoklo bang sarsar kepalamthe asonsi kesodet abang le RM ete sodet pu chinine. Oso ta chirure te chulang chulongle pu ason thakthaksi la 22 Sarupathar constituency keparlo Sirvomu polling station arat atum mesen atovar chehlatdun longledet pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen tovar kasalokji aphan pura kachiningri parpon. Athema aningkan ningkan Bharatiya Janata Party asorkar mate local MAC Kadom Terangpi, Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin atum aphan mesen atovar nangselam pijima pu tovar cholangdinglo. Bonta kasemar pipedet ajok Sirvomu polling station arat atum kedam kevang kesung kachetong nang pura ningduk chepaklangpon. Lasonsi Sirvomu arat atum pherangke atum kepaledun pen nangthandun ateng ke so-arlo atum akeso mate sovei sovoi pen hospital kachepon tovar kaheno pen apran kedam nangta penang an dolo puta ningduk pen nangchethandun. Lasi non pen ke tovar jongsi kemesen nangpipe pulotangte non kevangji MLA kilik ahut ke vote kepiji ke aphi alamlo. Campaign ta vanglongle pusi Sirvomu arat atum kehang padopon. Lapen anparta campaign jongsi vangji pulotangte nelitum kachehelat kesung asonthotsi keng-op choipe ri cheploklap tame labangso atovar kahenosi vangvek nangji pusi kehang padoponlo. Lahen nelitum ke ladak arong ali ke hingno thektik hingno parpik an. Lasi labangso ali aphansi nelitum ke nanglitum aphanta nangchohanglo lapen la kethe keding aphanta chepachinilo. La-an atovar kehingno nelitum rong asor kedam kevang kesiksak keduk osomar school kedun pen chenglok college kedun atum an. Keng-op a-uniform pachingkhang es tame nelitum plastic kok kok pensi nelitum osomar chepon nangji, school chetoidun nangji, okor kedam chot kali kepon kevan kangthum antalo. Lasi la non kevangji lang abang ke nelitum aphan ke tovar abang mesen nangpi nangji. Labang arong halapu adorso lapu Paklangso ali ke nelitum cholangdun lote ining arong voi mekhang ali chevang lote ining oilak asonsi chetheklo. Lasi ali abang nelitum aphan pivek nangji la kethe keding aphanta chiningri le thotlo. Lasi non kevangji abang ke nelitum aphan ke kai ason thakthaksi nangchongthui chotji. Election nangjok non ali nangpipo pusi nangchongthui chotji pu je nelitum ke non kevangji lang election ke nelitum ke jok thekthelo. Lapen ako nelitum along jongsi alangtum vangji le putangte Paklangso atovar, Paklangso nongvan atovar pen ta vanglongle lapen adorso ali pen ta vanglongle. Aling thitum ta vangji, campaign jongsi vangji pulote laso tovar si vang nangji, tovar me ma hingno ma alangtum duk ma sung ma alangtum lasi vang nangji. Lapen alangtum gari chevan un-e ta keng bang sitame alangtum vang ni keng-op cheplok es tame alangtum inghan nangsaksi vang nangji laso tovar. Lasi nelitum rong asor keduk ason thaksaksi bang mantu ne vang rai atum sitame aduk padun nang aling thitum ta. Lasi non kevangji election abang ke nelitum ke tovar jongsi nangpipe pulote nelitum Paklangso arat polling ladak, Sirvomu polling ke nelitum arat atum an ke nelitum ke election jokjelo pusi nelitum ahin pen ke kachiningri dunlo. Tum hangsi tovar nangpipe lote. Pu Kadom baideo tame nangpi nangpo pialo la tovar pu abang ke he. Nelitum ta osomar kethon kevan ba la kechelat tame keso ke-un-e tame siksak tik anlo. Lasi la tovar pu abang ke nangpivek nangpo chiningri le thotlo. Kadom baideo aphan tame Tuliram sir aphan tame chiningri le thotlo labang ke. Dak local kedamtang arni abang ke election campaign ke chak abang ke do. Tame nanglitum along kaprek kaprek along abang ke bonai na bola to, along nangkabonai ni det la kopi thak atum kechini ma? Labang ke nelitum abang ke chinidunde he. Sitame nelitum abang ke ne ke political de bathu chede mati di political ahin abang ke. Sitame adha aphrang abang ke la Kadom baideo abang ke nangklemlo. Nangklem sita nangpatangtedet pejalo. Anke puta pu athak an nangthoklo. Anke hapu ta highway arai an nangthoklo. Ba langbong abang nangbichom yalo. Ke nelitum abang ke kesiksak abang ke la do ma dothu le thot biar he. Laso alamlo anke lasi tovar abang ke nahok pen pusitame alangtum non election aphrang nangpathokdetji aphan, nangpatangpidetji aphansi chiningri le thotlo sir aphan non baideo aphan sitame ne chiningrilo. Ante la public interaction program ahut la Sarupathar kan nangbi ahut ke tovar patha pini temple alo ke pajodun ma? Oh, pidunlo. Labangso alo pidundet pen kopi angkek longpon. Pini angthek. Ito son kechak ma mate antar long. Election pajut si nang pusi pulo. Election pajutdetlo te, laso ali ta, laso ali sitame nangthokpipo pusi. Pinpo ra lo kepidun ahut ke kaningjelo. Lasi non anta ali ke avedet alam lo. Ali ke ave ma ave, tovar abang lapen ali nang nangbonai cheta. Lapu a-side bam nangboi, ako lapu hi a-side bam hi boi. Man ke tovar abang ke langroi asonsi pinchongdetlo. Saring asonsi. Nelitum abang ke kedam meji kalilo, langroi ason. Therak thekthe epe rita chilum chen si lapusi dam nang varetlo nelitum abang ke. Lasi ali abang nelitum ta mesen pen long nangji pulo. Lasi achat abang ke avedet ke to avedetlo he, sitame tovar abang ke nangpatangpi te, ba nangpi te, pu abangsi choningrilo sar dam baideo aphan sitame. Choningri le thotlo labang ke. Laso nelitum choningridun ke lahenlo, jo la non het jong sitame nelitum arong atovar kehingno ajoine, arlosomar atum sitame sovai sovai akeso pen hospital kedam un-e pen sitame idon dak nelitum hem adung jong het, behem arloso sitame osomar pajonmo pen hospital kele un-e pen ajoine inut apran dam nangjuilo. Lasi ko-an nelitum arlosomar atum sitame chitherak chijinso, methang methang arlosomar atum ke keso ason do-o, ison vet ison ni vet akeso kali, lasi laso akeso henlo nelitum arsapimar atum an ke kechepajok nangji vek akeso lo. Lasi hospital jongsi nelitum le un-e pulote lason athak akesung le chetong pulote nelitum aphan sarpimar atum aphan ke hingnopik angthek si nelitum thekpon longlo. Lasi non ke laso atovar ajoine nelitum idon hem asarpimar apran kedam ita la nelitum ning dukpik an. Lasi non ke jo laso ali pen ajoine si nelitum an kesung kephopo, non abang ke mesen ali tovar long nangpo pusi nelitum ke choningrilo. Pine sar atum aphan, baideo atum aphan sitame choningrilo. Lasi la non kevangji abang ke mesen agali jongsi nelitum longponlote nelitum alangtum aphan ta choro parpikji, ning sampikji. Neli pachini ingtung abang ke lalo ho, mane rong ali avepin, laso ajoine lo. Mane keso un-e cheponji ta la ali, seta ali avedetlo, gari ta dam-e, ayat ta un-e, laso ajoine lo. Lasi ladet delang ako school, college kedam atum ta inghan sisak nang, osomar LP high school dun atum ta inghan sisak nang, polythene chethon nang. Lasi koson jen loma, ya le he. Lasi arleng hiyan pulote chelang me nangpo, ili ta bahut ta chupidun bomlo, ta bahut chupidun ta le ta avedetlo. Iphan si chenek thurong lo. Lasi non abang ke laso lo le pute MLA aphrang ali nangpatang nangpo. Kali le pu ne te bahut ta pi thekthe. Laso mo nangpipo, mo nangpipo pu ya ne te kroi ta kroikre. Laso ateng le pute nangpipe pute silvo mu apuling pen abang ke bahut mat jok longlelo. Jokjelo, jokjelo. No road, no vote. No road, no vote. Ko-an ne kesung kepho nang. Isi ta dorso ta bang ta pokali, pu nongvan ta pokali, kedak arong apalom le palom. Arta puyat lang damlo pulote, ove thom ta dolo. Seta non pu ta phodunde le phodunde. Laso apotsi nangtum aphan nangchophalo. Dak nangtum arong an dolo, arong lo. Labang ke neli ta an chinivedet tahai. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live.